Oh, no.
Ego autem in me
Et ior vestrum sum, sic ut qui ministrat, vos salutem estis, qui permans istis mecum in tentationibus meis. Et ego dispongo vobis, sic ut disposuit mihi patem meus regnum. Ut et datis et vibatis super mensa meam in regnum meum, et sedeatis super tronos, judicantes duodes in tribus Israel. Ai cautem dominus exe Satanas expetivit vos, ut cribraret sic ut triticum. Ego autem rogavi brute, ut non deficiat fides tua, et tu aliquando conversus, confirma fratres tuos. Qui dixit ei? Ooh.
Dixit.
Vos dicit.
Et cor
Spectrum.